On va revenir à ce qui nous préoccupe, la semaine PARTOULZ2. Donc pour être un peu dans le thème musical, je vais vous ressortir une vieille chansonnette que j'avais écrite un jour en 1990, au siècle dernier, en cours de mécanique marine, quand je me faisais chier, parce que j'aimais pas la mécanique, et j'étais allé juste pour déconner, quoi. Heureusement que j'ai raté le CAP de mécanique marine, et le prof il m'a dit sinon tu le fais couler les bateaux avec vous. Le CAP continue la restauration, il joue de la guitare en amateur. Alors j'ai continué, et j'ai écrit cette chanson paillarde en pensant à mon pays, parce que j'étais loin de mon pays, dans ce stage à la con, là, où il fallait tourner la clé en molette, avoir du cambouis, on s'amusait sur les bateaux, et puis on avait plein de copines normandes, je ne te connaissais pas encore, j'étais en Normandie, ils sont chauds les Normandes. J'ai un beau souvenir des Normandes. Il y a des Normandes dans la salle? Oui! Toi, tu vas manger après ta race, je te promets, je te prends tous les côtés. Alors, attention, c'est une chanson que j'écris, comment on appelle ça, en écriture automatique. Et je ne sais pas comment l'expliquer. Tu as le texte là, je peux demander à Dominique de venir regarder le texte, si vous voulez. Il n'y a pas une seule rature, c'est ce qu'on appelle l'écriture automatique. J'ai commencé là, j'ai fini là, je suis parti à la SACEM. Et j'ai fait mettre le tampon. Alors oui, vous savez que les artistes, c'est, voilà, vous savez, toi tu connais, vous savez que les artistes déposent leurs œuvres à la SACEM, en fait. Hein, voilà, si ça sème, forcément, ça récolte. Hein, oui. Ah, c'est chiant. Hein, non mais avec cette chanson, le mec à la SACEM, il m'a dit, si tu récoltes un centime avec cette chanson, je deviens pédé. Et depuis, ils ont mis de la noé. De la noé. Et on s'est connu qu'il y avait de la jaquette. Hein, de la noé. Vas-y. Hein, de la noé, c'est le seul mec que j'ai vu se réveiller un matin en disant « Ah, j'ai quatre couilles !» À mon avis, c'est pour endormir tout seul. Hein, c'est son fondement. Ah, c'est si. Ah, c'est un mec qui va rester dans les annales. Il paraît qu'il est rentré dans les annales en sortant du bus. Et non pas dans la rentrée dans les anus en sortant du bal. Allez, attention, ça s'appelle la chanson, je voulais l'appeler qu'il est beau le marmot, qu'il est le stérilé, mais là, ça s'est pas paru. Alors, je l'ai appelé de Biarritz à Bayonne. Ça, c'est ma région. Et alors, je vous demanderai, non pas de fermer vos gueules, mais de l'ouvrir, parce que dans le sud-ouest, il y a un bel. Thank you, man. Elle est très compliquée, mais quand vous sentez que vous pouvez faire un truc, vous le faites. Alors, t'es prête, Maryse? On a un peu répété avec Maryse, elle va vous entraîner, déjà. Attention, c'est parti, de Biarritz à Bayonne. De Biarritz à Bayonne. L'intention était bonne. Franchement, mais c'est comme à Bayonne, si c'est sur le terrain contre Biarritz et que tu tapes dans la balle avant que l'arbitre ait sifflé au début du match, tout le monde va te siffler. Putain, tu la chantes ta chanson. Mais quoi, mais là, tu arrives, comment ça va? Quand tu commences le match rugby, vous l'avez marqué l'essai, l'arbitre il est même pas rentré sur le terrain. De Biarritz à Bayonne, en passant par Cambrai. Oh! Alors, la rime, c'est vachement important. La rime, c'est... Dès que vous entendez la rime du début, vous faites la même onomatopée. 3, 8, 12. De Biarritz à Bayonne, en passant par Cambrai. Oh! J'ai vu la Marivonne baignée nue dans le ruisseau. Oh! Elle se baigne nue, la gonzesse, tu gueules pas dessus. Elle sait pas que t'es là, t'arrives à la rivière, elle se baigne tout nue. Oh! On reprend, tant pis pour ma gueule, tu vas voir, au bout de 3 mois, ça fait vraiment chier. Attention, 3, 4. De Biarritz à Bayonne, en passant par Cambrai. Oh! J'ai vu la marinette baignée nue dans le ruisseau. Oh! Boudu qu'elle était bonne, boudu
Non, attends, c'est pas ça. Ah, c'est ça. On reprend la troisième et dernière fois. Attends. De Biarritz à Bayonne, en passant par Cambeau. J'ai vu la Marivonne, baignée nue dans le ruisseau. Oh, elle me faisait des signes. J'ai tiré ma chemise. Elle m'a fait voir son oignon. J'ai balancé mon pantalon avec moi. La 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 la. C'est à la fin, on le fait 36 fois, d'ailleurs. Restez concentrés, s'il vous plaît. De Biarritz à Bayonne, en passant par Cambeau. Oh, j'ai croqué Marivonne à quatre pattes dans le ruisseau. Oh, pour du qu'elle était bonne, pour du comme que j'avais chaud. Oh, à croire que la cochonne faisait ça depuis le berceau. La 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 la. Biarritz à Bayonne, en passant par Cambeau. J'ai quitté le ruisseau pour aller voir Charlie-Honteux. Arrivé tout en haut de la colline où elle habite. Non, y'a pas de jeu de mots. Je lui ai fait voir ma pine qui était très petite. Elle m'a dit, porte pas, mon gars, je vais t'arranger ça. Elle me l'a petite marche, chérie. Elle m'a dit, elle est toute petite et tu dis que c'est vrai. Ça, non, je rigole, je déconne. De Biarritz à Bayonne, en passant par Cambeau, j'ai quitté le ruisseau pour aller voir Charlotte. Arrivé tout en haut de la colline où elle habite, je lui ai fait voir ma pine qui était très petite. Elle m'a dit, t'en fais pas, je vais t'arranger ça. Elle me l'a pris sous son bras. Oh, je vous raconte pas. Quand elle fut bien grosse, qu'elle sentit que j'étais chaud, elle me dit, vas-y mon homme, grimpe là sur mon dos. J'ai croisé Marinette qui m'a dit, mon salaud, oh, mais qu'est-ce que t'as foutu? Où étais-tu passé? Il y a une éternité qu'on n'a pas vu t'envier. Hey, me voilà reparti dans des ébats fougueux. Ma quinque est à rougie, grise et devenue bleue. Et moi, tu marchais, j'en avais plein les boules quand elle m'a mordu. M'en foutre comme une nouille d'un longe chaud à jaillir. La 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 la. En passant par Cambeau, une journée bien remplie, la nuit sera bien bonne. J'y repensais encore, c'est le soir dans mon lit. Je m'en suis tapé et je te suis tombé. Il n'y a plus rien qui se passe, il est vide mon tuyau. Oh, j'y repensais encore, oui, je l'ai déjà dit. Voilà pour vous mes belles, la chanson que je vous dédie. Je vous tire ma chandelle, vous qui nous la tirez si bien au lit. La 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 la. Et après, si vous voulez, je vous ferai des chansons d'amour. Alors tout de suite.
Ah, oui, Michel Sandabour. Encore une deuxième. Vous partez pour Michel Sandabour. J'ai Michel Sandabour, j'ai fait pour vous exprès. Il fait comme ça, c'est 50 ans d'amour. C'est pas de l'amour, ça, c'est de la violence. Attends, allez, c'est parti. Ouais, je vais vous faire une chanson d'amour pour passer le, pour passer la pilule. Non, mais allez-y si vous voulez vous casser. Tirez-vous. On va finir régulière. Oh, à vous plaît. Madame Dominique, si je retrouve la mouise, je t'en mets une de côté. Dans le cachemire. Gros bisous. Comment s'appelle cette deuxième chanson? Elle s'appelle Tu sais, on est comme on est, écrite par l'ancien chanteur de Soldat Louis. Je refais le micro, tout le monde a entendu ou je le refais le micro? C'est deux chansons d'amour là. Ouais. La deuxième chanson d'amour. Alors, là, je vais essayer de relever un peu mon niveau, mon niveau social, de jugement de la pensée des autres par rapport à la première chanson, qui pourrait me faire passer pour un vulgaire. Hein. Mais non, que je ne suis pas du tout. Ce serait t'étiqueter trop vite. Mais j'ai fait une chanson d'amour. J'adore faire cette chanson. Pourquoi? Parce que je ne suis pas guitariste et il y a trois accords. Hein, c'est facile. Allez, Rico! Tu peux m'attraper mon verre de blanc qui est derrière le mur, s'il te plaît? Ah, tu fais le bois si tu veux. Non, j'ai soif, j'ai la gorge, je sais. Eh, ma gorge, c'est comme ma bite en ce moment, elle sèche. Oh, là, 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 attention avec la guitare, tu vas la casser. Elle est là, mon père, t'inquiète. Il y a un brillant derrière, c'est bien. Il y a un peu de magie. Du vin blanc, je mélange pas. Je suis pas alcoolique. Attends, je vais faire une chanson d'amour, ma belle. J'attends que Paolo revienne, je vais faire l'intro. C'est une chanson qui s'appelle « Tu sais, on est comme on est, on n'est jamais que ce qu'on est ». Elle était passée à la radio dans les années 80. C'est Renaud de Tressan qui chante ça, vous pouvez le trouver sur YouTube. Renaud de Tressan. D-E-T-R-E-2-S-A-N. Il y a des chansons magnifiques. Tu sais, on est comme on est. 4 ans, j'ai pas de guitare. Tu l'entends? C'est moi qui suis sourd. Tu l'entends bien? C'est toi qui es sourd. Comment? C'est toi qui es sourd. Ah, d'accord. Tu sais, on est comme on est, mais jamais que ce qu'on est. Marie, avec moi. Je sais que tu sais ce que c'est, tu sais que j'attendrai. Si parfois j'ai vidé mon cœur sur des moments de douleur, si je serai ta main si fort pour te donner du roman. Il faudra pourtant se revoir pour achever notre histoire. Faudra même se dire adieu, faire semblant d'être heureux. Tu sais, on est comme on est, on n'est jamais que ce qu'on est. Tu sais que tu sais bien ce que c'est, tu sais bien que j'attendrai. Tu connais trop bien mes folies, tu as trop partagé ma vie. Pour un jour ne plus y penser, il faudrait tout oublier. Moi je veux pas tout oublier. Et si cet instant arrive, si je regagne l'autre rive, alors surtout ne parle pas, non, laisse-moi comme ça. Comme ça. Tu sais, on est comme on est, moi je suis jamais que ce que je suis. C'est que tu sais ce que c'est, tu sais bien que je t'attendrai. J'ai encore ton dernier regard, les deux mots de ton départ. Je maudis même le côté court du souvenir et toujours. Il n'y aura plus d'avenir que des ruines et des soupirs. Peut-être bien que demain j'irai voir un peu plus loin. Tu sais,
c'est on est comme on n'est jamais que ce qu'on est. C'est que tu sais ce que c'est, tu sais bien que je t'attendrai. Tu sais on est comme on n'est jamais que ce qu'on est. Je sais que tu sais ce que c'est, tu sais bien que je t'attendrai. D'intervention dans un cabaret sauf le blind test. Le test, excusez-moi, pardon, j'utilise un anglicisme, le test aveugle.